Hi guys, welcome back. Let's see what is there in the air for you, for the person in your mind. What are the energies currently roaming around you? What are the energies around the person in your mind? One card for you and one card for them. Let's find out. One card for you. I am over possessive for you. Anger is just outcome. So the person is, so you are, this card was for you. So you are very possessive for the person, for your loved ones, for the person in your mind. And there might be some heated conversation or कुछ एंगर वाली बात हो गई है, कुछ कहासुनी हो गई है, या कहीं का फ्रस्ट्रेशन, कहीं कहीं का गुस्सा कहीं निकला है. So let's find out one card for them. The person in your mind, what's their energy? What are their hidden feelings? Let's reveal to the cards. Try to peep in. I have my own choices and life expectations. You never care about it. So the person is thinking that you are not caring enough for them. And on the other side, you are very possessive for them. You love them passionately, but the mode of expression is somewhat different, which they are not able to grasp. Let's find out what more the cards, what more energies are there, what they want to say, what you want to say. Let's find out. We'll first find out for you. What is in your mind? Why you are angry? You're very possessive, and anger is just one of the outcome for your anger. Things may be not moving according to your choices or your expectations. The person is not maybe responding to you as per your expectations. That's why the possessiveness is there. That's why the anger is there. You're not able to understand how to react, how to convince them to agree to the situation, to commit for the relationship. And so the frustration and the anger can be seen. Anger is one of the form. What do you want to say? I feel you leaving me behind. Oh. So there is a lot of anxiety, possessiveness, anger, and you are feeling that they are leaving you behind. The relationship is breaking or is on the verge of end, or due to maybe this conflict, your behavior, the over possessiveness, or the anger which you are carrying. Let's find out what they want to say on this. I am so attracted to you. They are attracted to you. They want you. But the behavior here is some sort of creating a destruction. I know that I crossed the line with you. So yes, you crossed the line. You want to say that you crossed the line. Anger का outburst हो गया है, and you reacted the way which you should not have reacted. You should have controlled your emotion, your anger, and maybe वो एक frustration है कि वो छोड़ जा रहे हैं. मैं anxiety होगी कि मैं अब क्या करूँगा, कैसे करूँगा, how I will live and adjust and realign my future energies and all. This may be going on in your mind, and that's why and somewhere there is a guilt behind. वो तो गुस्से में, possessiveness में कुछ बहाव में हो गया जो आपका reaction था. But then now after thinking, after meditating, and after evaluating the situation, you are feeling that you have crossed the line. You have realized the mistake. Let's see what they want to say. I wish things could be different. So they love you a lot. They want things to be different. They wanted the relationship. They were interested. They were invested in the relationship. They wanted the things to move in positive direction, but the situation turned out negatively, and the wishes have remained in their feelings and in the inside them only. So what's your reaction? You and I were too young, too immature, too immature to handle the situation, too young to respond and act and handle the tricky situation maybe, or to handle the love. This is your feeling कि ठीक है, experience नहीं था, बच्चे थे, समझ में नहीं आया how to react, first time था. ऐसे ऐसे कुछ emotions हैं जो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ. शायद आपके मन में ये सारे सवाल है कि after a long time maybe you are into a situation, or you are into a tricky situation which you couldn't grasp that how to respond and manage and control things, and so your behavior to the situation was somewhat difficult, which was not acceptable by them, and now the things are moving apart. And but on the other hand, they have a lot of love for you. I bury myself in work to forget you. So the situation is getting थोड़ा प्रॉब्लमेटिक सी हो रही है, शायद बातचीत ना हो रही हो. आप कह रहे हैं कि इट्स टाइम फॉर मी टू हील नाउ. ओके, कि मैं शांत हो जाऊँ, मैं ये अपना पॉजिटिवनेस, ये अपना मूड थोड़ा एडजस्ट कर लूँ, अपना बिहेवियर थोड़ा रीअलाइन कर लूँ, शायद फिर तब आगे बढ़ूँ. एंड व्हाट दे वांट टू से, यू वेयर द बेस्ट थिंग इन माय लाइफ. सो दे all the feelings which they are having is a positive feeling. They wanted the relationship, but the action, but the treatment they were been given was very rude, was not acceptable, was not न्यायप्रिय नहीं थी, सही तरीके से न्याय नहीं हुआ है. एक कार्ड और लेती हूँ, and then let's see what you want to say finally. I know I messed up everything. You want to say that you messed up the things because of your over possessiveness, because of your anger, not able to handle the situation maturely maybe, and now you are in guilt, and so you're feeling that you have messed up. You have learned your lesson, right? So you have learned your lesson, and try to heal from it. Yes, the way you are thinking that you want time to heal, and then move further. Take a break maybe, अगर कुछ ऐसा है तो ब्रेक लीजिए, हील कीजिए खुद को, एंड फिर आगे बढ़िए. टेक अ पॉज. कभी कभी पॉज भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में. हम बिल्कुल, जो मैं कहती हूँ कि हम भाग दौड़ भरी जिंदगी में आगे दौड़ ही रहे
एंड देन विद द कॉन्फिडेंस कि हाँ ब्रेक है, हम कभी भी लगा लेंगे, बट देन वी आर लूजिंग द इंपॉर्टेंस ऑफ द ब्रेक. सो टेक अ ब्रेक लगाइए, टेक अ पॉज, फील द सिचुएशन, क्या है क्या नहीं है, अपना जो ताना बाना है, जो कहीं अनसुनी जो भी हो गई है उसको इवैल्यूएट कीजिए, क्या सही था क्या गलत था, अपना एंगर पे काम कीजिए, अपने बिहेवियर पे काम कीजिए, रिलेशनशिप पे, ट्रू मीनिंग एंड ट्रू एसेंस ऑफ लव. आई थिंक यू शुड ट्राई टू नो मोर ऑन दिस कि सच्चा प्यार क्या है, हाउ इट शुड बी ट्रीटेड, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट. दबा के जैसे हम रेत बैठेंगे तो वो और छूट जाएगी. यू हैव टू लीव दैट, एंड इफ दैट इज योर्स दैट विल डेफिनेटली कम टू यू, राइट? सो व्हाट इज द फाइनल थिंग which they, so you are thinking that you have messed up everything, you need a time to heal, so take a pause and then evaluate, heal yourself, and then come back with a new zeal. What is the one thing they want to conclude? Sometimes I stay awake thinking of you, so they are still remembering you, you are still in their memories, and pause which you will be taking would be fruitful for you both. शायद आप शांत होके अपने एंगर मैनेजमेंट को और प्यार के सही मायने को जान के हील होके जब आप वापस आएंगे या आगे मूव ऑन होंगे लाइफ में, आई डोंट नो, हर किसी के लिए ये सिचुएशन अलग हो सकती है. शायद रिलेशनशिप यहाँ से खत्म हो गई है, या शायद ये पॉज वाली सिचुएशन है, बातचीत बंद है, या इनिशियल प्रपोजल ही आगे नहीं बढ़ा था, तो इनिशियल वो हाँ ना कमिटमेंट एंड डिसएग्रीमेंट वाला सिचुएशन फेज भी हो सकता है आप में से किसी के लिए. सो वट एवर मे बी द सिचुएशन, इट इज़ नॉट टू गुड सॉर्ट ऑफ मेस्ड अप सी है एंड डिनाइल वाली सिचुएशन है. सो गाइडेंस एक कार्ड लेते हैं एंड वी विल ट्राई टू फाइंड आउट what the angels and the spirit wants to guide you, what the nature wants to guide you, what the energy around you wants to guide you. आपने तो बोल दिया कि you have messed up everything, आपको फील हो रहा है, you want to heal, you want a time to realize, सेल्फ रिफ्लेक्शन की तरफ आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एंड खुद को हील करके आगे लाइफ, ये एक पॉज है, एक ही सिचुएशन है, यहाँ से लाइफ खत्म नहीं होती है. सो येस, टेक अ पॉज, एनालाइज, री इवैल्यूएट, हील, रिजुविनेट एंड देन मूव ऑन फर्दर. एक कार्ड आपके लिए गाइडेंस कार्ड है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग. I am awakening spiritually and connecting with my higher self. So yes, spiritually you have to grow so that आप अपनी एनर्जीज के साथ अलाइन हो पाए, एंड खुद को शांत करके, खुद को एनालाइज करके, खुद को डीप डाइव करके, स्पिरिचुअल सेल्फ को जान के आप आगे फिर से एक शायद नई रिलेशनशिप में आगे बढ़े, या आगे ज़िंदगी में किसी भी एरिया में आप आगे बढ़े. एक कार्ड उनके लिए ले लेते हैं, बिकॉज दे आर स्टिल इन लव, दे माइट बी वेटिंग फॉर यू, they आर थिंकिंग अबाउट यू, यू were the best thing in their life, so they have the positive emotions for you still now. So ये गाइडेंस कार्ड, उन्होंने क्या करना चाहिए, आप तो रियलाइज करके आप हील की पोजीशन और स्पिरिचुअल अवेकनिंग की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, बट देन व्हाट इज द गाइडेंस फॉर देम? द गाइडेंस फॉर देम इज 11 नंबर, ग्रोथ कार्ड. सो दे हैव टू ग्रो, कीप कॉन्स्टेंटली ग्रोइंग, इवॉल्विंग टू देयर बेस्ट सेल्फ. सो वो अपने लाइफ में आगे बढ़े, ग्रो करें, इमोशनली स्पिरिचुअली ग्रो करें. शायद ये रिलेशनशिप फिर से बनता हुआ आगे दिखाई दे. एक पॉज वाली सिचुएशन दिख रही है मुझे कि दे आर वेटिंग, दे माइट बी चेजिंग यू, दे माइट बी ऑन अ पॉज मोड, एंड देन आफ्टर द अवेकनिंग, योर स्पिरिचुअल अवेकनिंग माइट बी दैट देयर विल बी सम रिकंसिलिएशन एंड पॉजिटिव मूवमेंट टुवर्ड्स ईच अदर.